Tere sulle, mina Maria siin ja täna ma räägin sulle selles videos, mida tähendab tegelikult siis üldse hooldusvaba aed, mis asi see on, kas see on üldse olemas ja mis selle mõte on tegelikult. Et hooldusvaba aed on võibolla eesti keelde tõlgitud natuke valesti üldsegi, sest et päris hooldusvaba aeda sellisena nagu see sõna isenesest ütleb, ei ole olemas. Ehk siis, kui sa aia rajad, siis sa ei pea enam kunagi midagi tegema. Sellist asja ei ole olemas. Aga mis selle taga ongi? Selle taga on see, et sul on aed, mida sa suudad vähese vaevaga korras hoida, kus sa ei pea hommikust õhtuni siis rohima, kus ei ole vaja võidelda nii-öelda püsiumbrohtudega, kus on osad tööd siis võibolla automatiseeritud. Ja väga tihti, kui inimesed tulevad meie aeda, siis nad küsivad, et kuidas on võimalik seda aeda korras hoida ja mitu inimest seda korras hoiavad. Tegelikult meie aeda hoiavad korras siis 90% ulatuses ikkagi ainult minu ema, ehk siis Reet Palasalu. Ja seda teeb siis üksinda. Natukene mu vend aitab siis neid murualasid niita, aga seda pinardi hooldust teeb põhiliselt minu ema. Ja kuidas see on võimalik? Esiteks see on võimalik sellepärast, et need istutusalad, mis meil siin aias on, neid on siis üle 5000 ruudu, ehk siis üle poole hektari. Need on rajatud siis püsiumbrohu vabalt. See on kõige A ja O. Kui seda ei ole, siis ei ole võimalik. Siis ei ole võimalik nii suurt ala üksi kindlasti korras hoida. Siis teine asi on see, et need istutusalad on siis rajatud õige istutustihedusega. Ehk siis ei ole selliseid tühje kohti, kui need püsikud on siis täis kasvanud, ei ole selliseid tühje kohti. Väga paljud kohad meil peenras või mõned kohad on sellised, kus meil praegu on tühja kohad, näiteks siin on praegu. Ja miks see nii on? Sellepärast, et kevadel me teeme ka ümberkujundusi. Ehk siis nende kohtade peal on kas siis noored taimed või siis osad taimed tärkavad alles hiljem, koguvad jõudu hiljem, kasvavad oma suurusesse siis alles juulikuuks. Ehk siis need kohad on ka natukene hõredamad. Aga kui sa siin praegu vaatad seda videot, siis sa näed, et tegelikult väga suur osa on siis kaetud püsikutega või põõsastega, lehtpuude, lehtpõõsastega, okkaspuude, okkaspõõsastega. Et see on kindlasti üks põhjus, miks see võimalik on. Siis kolmas asi on järjepidev hooldus. Et see ei ole päris nii, et ma teen kevadel aia korda ja terve suve siis midagi ei tee. Ka hooldusvabas või sellises vähe hooldust nõudvas aias on vaja teha hooldust. Aga seda siis oluliselt vähem kui sellises aias, kus ei ole siis neid põhimõtteid järgitud. Et paljud külalised, kes tulevad meie aeda ja küsivad, kuidas on võimalik ja saavad nii-öelda ahastuse, et neil ei ole seda, siis ma ütlen neile väga tihti seda, et sinu aias on tegelikult seda teed palju rohkem tööd, kui meie võibolla siin teeme. Ehk siis, kui sul oleksid need tingimused täidetud, siis sul oleks oluliselt lihtsam oma aeda siis korras hoida ja väga ilusana hoida. Väga palju loevad kõiged töövõtted. Milliseid töövõtteid sa kasutad, kuidas kiiremini asju ära teha, kuidas üldse mingid aiatöid teha, et need loevad ka väga palju. Siis loomulikult kõiged tööriistad. Et sellise vana veneaegse labidaga või rehaga või kõplaga võib see töö olla väga, väga vaevaline. Plus siis õhtul on sul selg valus ja mis iganes käed valusad. Et see loeb ka väga palju. Et tasub investeerida kvaliteetsetesse tööriisade, mis töötavad hästi,
Sest et tihti peale need odavad tööriistad, esiteks on ju, nad lähevad kiiresti katki, võibolla kui nad töötavadki. Aga teiseks neil ei pruugi olla õiged sellist kaldenurka, millega oleks mugav töötada. Nad ei tööta nii, nagu nad peaksid. Ja väga palju loeb ka näiteks see, et sa teed õigel ajal aiatööd ära. Peale vihma on kõige parem siis seda kobestamist teha, rohida, umbrohtu välja võtta. Ja miks? Sellepärast, et siis on maa pehme. Eriti veel, kui sul on selline savikam maa ja sa saad hästi need umbrohud sealt peenrast kätte. Võibolla sa ütled nüüd, et okei, et ma pole Reet Palosalu, et mul pole nii palju kompetentsi, ma ei ole siis see fanaatik, see ei ole minu hobi, see ei ole minu kirg ja noh, et see aia suurus on ka nii suur. Et kui sa selle aia suuruse, kui sa selle hobi ja fanaatismi, ütleme, kompetentsi kõik maha arvutad ja selle asemele siis võtad, et sa saad seda kõike õppida selle, kui sa õpid selgeks need tehnikad, sa võtad õiged tööriistad, sa hakkad oma aega, siis aias teadlikult planeerima, siis on see sulle täiesti võimalik. Sul tõesti ei pea olema 2 hektarit sellist aeda, nagu meil on, ju. Et alusta kuskilt pihta. Tee endale kas või 10 ruutmeetrine peenar, mille sa õpid 5 minutiga korras hoidma. See on täiesti võimalik. Ja sealt võid siis hakata edasi liikuma, kui sa oled siis nii-öelda selle taseme juba hakkama saanud. Mis ma tahtsin veel rääkida? Seda, et võibolla paljud arvavad ka seda, et me teeme selle aia ühe korraga korda ja siis ongi tore. Jah, kui sul on väiksem aed, sa saad ühe päevaga või korraga korda teha, aga kuna meie aed on nii suur, siis ühe korraga me teda kindlasti korda ei tee. Et me teeme jupi haaval seda hooldust ja kindlasti on meie aias umbrohtu. Sest et need erinevad alad saavad erineval ajal hooldust. Aga see on täiesti okei sellepärast, et meil on ainult siis 1-aastane umbrohi. Kui sa näiteks siin neid puude aluseid vaatad, siis on ilusti malts olemas. Kes ei usu? Nii. Ja sellest ei ole midagi, sest et siin ei ole püsi umbrohtu sees. Et selle me saame väga kiiresti siis uuesti korda teha. Et kui sa tahad rohkem teada, kuidas sa saaksid seda enda aeda paremini korras hoida, paremini seda aega planeerida, saada paremat tulemust selle ajaga, mis sa seal tegelikult praegu veedad ja mis sa seal praegu nagu tööd teed selle heaks, siis ma kutsun sind juulikus toimuvale väljakutsele 5 minutiga kaunis aed, kus me siis räägime täpsemalt lahti, kuidas sa saad siis enda heaks seda 5 minutit rakendada, kuidas sa saad seda enda aia jaoks rakendada ja mis selle taga siis tegelikult on. Et näiteks paljud meie unistusaia klubi liikmed kasutavad või on hakanud kasutama samuti neid meetodeid, mis me siis seal õpetame ja saavad poolest häid tulemusi ja ütlevadki, et see on täiesti võimalik ka vähema ajaga siis enda aeda korras hoida, ilusena hoida, et miks ei peaks ka siis sulle olema. Et kui sul on juuli alguses mahti, siis tule vaata, ma panen siia alla selle linki, kuidas sa sinna pääsed. Ja vaatame, teeme sinu aia ka ilusemaks.
aga ma soovin sulle ilusat nädala lõppu ja kohtume jälle varsti.